1. detsembril tähistatakse 100 aasta möödumist eestikeelse õppe algusest Tartu Ülikoolis. Teisalt on 100 aastat hiljem õhus palju küsimusi eestikeelse kõrghariduse tulevikust. Milline peaks olema Tartu Ülikooli roll Eesti kultuuri hoidjana? Plektrumi järgmine külaline on Tartu Ülikooli õppejõud ja ajaloolane David Ilmar Peacher. Me kohtume esmaspäeva õhtul kell 9:30 ETV2.